suena la banda, esa es la banda universal de mi cuñado Ariel. Él sale, cualquier contratación es con Ariel, él sale de aquí de Tatsu, banda universal, y él sale, y aquí estamos con los amigos, aquí estamos en la sala Carizal, él sale del amigo Biladen, él sale, vamos a seguir con más música y con más temas, él sale de la banda universal, él sale.